Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Tim anggaran pemerintah daerah Banjarmasin diminta untuk kada menyentuh dinas nang dinilai memiliki skala prioritas untuk dilakukan refocusing. Di antaranya anggaran tambahan penghasilan guru wan renovasi sekolah, dikarenakan masih adanya kondisi sekolah nang sangat memprihatinkan, hingga peserta didiknya melakukan proses belajar di dalam gudang. Tim anggaran pemerintah daerah Banjarmasin diminta untuk kada menyentuh dinas nang dinilai memiliki skala prioritas untuk dilakukan refocusing. Di antaranya anggaran tambahan penghasilan guru wan renovasi sekolah di lingkup Dinas Pendidikan Banjarmasin. Dikarenakan masih adanya kondisi sekolah nang sangat memprihatinkan, hingga peserta didiknya menjadi proses belajar di dalam gudang. Ini terjadi di salah satu sekolah nang ada di kawasan Sungai Lulut, Banjarmasin Timur. Demikian dipadahakan anggota Badan Anggaran DPRD Banjarmasin, Mathari, wayah ditakoni Prima TV di sela-sela rapat pembahasan refocusing anggaran supaya pemerintah kota bisa membayarkan utang anggaran di tahun 2023 sebesar 300 miliar rupiah. Politisi PKS ini pun menegaskan anggaran nang berkaitan dengan skala prioritas jangan disentuh oleh refocusing anggaran, karena dunia pendidikan adalah salah satu nang harus diperhatikan, mulai dari penghasilan guru serta renovasi sekolah, supaya memberikan keamanan wan kenyamanan wayah berada di lingkungan pendidikan. Nah, jadi silahkan aja refocusing, tapi apa skala prioritas yang harus dipakai? Skala prioritas. Oke, intinya skala prioritas tidak boleh diganggu gugat. Tidak ya? Boleh diganggu gugat. Menurut pian sendiri, untuk dinas pendidikan itu skala prioritasnya apa aja sih? Ya, katakanlah ya Tamsil, apa namanya, apa tadi, pendapatan gaji dan semacamnya itu. Honor mereka yang sampai Tamsil mereka, karena hak saja. Nah, yang sampai Kalau masalah keuangan untuk renovasi sekolah? Renovasi sekolah itu yang urgent ya, ada beberapa dinas pendidikan itu, kayak di Sungai Lulut 5 tadi kan, sampai mereka itu sekolah di gudang itu kan. Wajib itu harus diinikan. Bahkan kalau nggak ada, kayak apa caranya mereka itu tertanggulangi gitu. Karena sarana pendidikan itu adalah sarana penunjang untuk lancarnya mereka itu belajar mengajar. Mathari berharap tim anggaran pemerintah daerah Banjarmasin bersama Banggar DPRD Banjarmasin nantinya bisa memilah wan memilih pemangkas anggaran pada dinas-dinas nang dianggap masih belum menjadi prioritas untuk dikerjakan di tahun 2024 ini.